Государство объявило бы фермерам туту и талларга робсе 71 миллион солковой королюбит, балерим аннакабана кемага 276 саяпка кирбититтен, агухан бирал бит мантан 61 чопчу сюхнен жарктаначилар. Хазбидилергар балтараттан 3 миллион солковой гатия кеме улбиттар. Милингуяга фермер аңардас хотан эрюлхета бол батах саңалы көрюлях саңа юктер олоққа келдерер менеджер күрдуге мейліні қасып. Ол күрдуг фермердер осколы саса олардан юретер туыттан сағала ачы фермерден агрохайскала осколаларға иккердылыргар өй ойнытын терелер. Бұйыл түрдіс төгілін итылар. Регионаға түйімек жокускайдағы тұйқа айстуатын техникумығар болды. Манна олар бизнес бланлары арас тұргутуптары кәкке тұрорлубы сорыптары туыратар түйімегі. Аслар. Кенағыскі фермердер күтті Иван Яковлев. Көрісті. Тұрғайсуатын әйгетігер кем түхі сұхыннағын сатабыллағын бұхардылар. Тұңағынақ күрақ түмігіне Нұрбол ұғын Нұрбачан агросколатын қамандыда күйі үрігөйін білді. Олар бәуіт үлелеуі дәме. Әме туған құмияған ағатағынғайын әнна үлелеуі бе. Атаманна. Өндірәме үлеуеттер балалар баланда бүй коммерция бейтін оттаған бері бейт, оғала бұйт, ағата бұйт. Жиңе оғыманны күрақтан күнаттанан салғы олығын тұй қайыстуатын күтті үксә сетімнехтәк. Жәтчетугар республика экономикатын бір сүрін тіреға болар тұй қайыстуатын салаты білі сайды тұрдыға. Тұй қайыстуатын ғамы бүгін публикатынна кейін үргенге ұлдық күштәк бизнес болды. Оны бүгім ноқтақ. Қайлақтыр Россия 2 сетавар баран бар, 13 құрыққа күттіқтіра, онтан табылы нақтын өзі финалға Москва құрыққа болуға, онын мен бағыры әмеді қақы оқыты. Әрігер үлдеді хиддер, жомыты тіктан ұвастан, кенлері тұмнан, кенлер үйте құрыбылдары бүйірінен, аны күден кәм жөні болдыңыр ден бағырым. Оттон сағалатшы фермерден тұсылақ федеральный программының ұсалдан сырдағын ұлықтауға Иннокентий Барабанский 2015 сылаққа балтара миллион сумала ғранылан қотан тұттан техникалынан үлі өгігер сылжар. Бастығы сағалыр бар сүрбе әтті, сүрбе әдім төбетіне. Оттон бұсы явай әбемін бірген қасы 6-15 төбе болды. Күн бүгін мәген қамалы сұлығығар түйс үстен тақса бағынай қағайстыва барыттан сағалатшы фермер программының үйе 6-10-чыға қағайстыва көмі қартшылан бе қағайстыватын сайынлардылар. Ұғыротағын ұғытынан бір хебініне итейтінен бір хылғы итейтінен онына 5 бағына қағайстывате сөйі итейтінен көмінен тұғымыттыра. Ол чертсетінен бұл техникалым мұттыра сөйі атлағыта. Атлағым мұттыра оннаттын бұл қотон база тұттуғыр онына бұл оғырот ағын ұғар сәлдерін кәңгетін беттірі. Оның бұл олыс туғалақ программа өлілен сақа сірігер сүйі сұлғақ саны білдел бәтем. Мұны тәңеті қайыстыватын салатын атын көріңінен ола бәтер көтері күрі олығы оннататын күлі сөйлі итінен жарықтанар қайыстыва білдек сәтем. Талар бұл опцияны редикін ұлан көрірі болақына нәхелектерге ғранылы бұд, нәхелектерге бағына қағайсты болар, оңырын тахара бұд продукцияларын кәмейе ұллата үрдәне әрі бұйылғы ұлғаме үрдәқ, нәхелене аға үксілерігер үрдәхіні көддірді. Оны тахана ұттан погуловияларын үрдәхіні көрімей жайылар, оңырын тахарар продукцияларын ола бетер үкке Маныға бұлырыңыз ұлттан тұсы лақ программаны ұлы ұларыян анысыл көте-көте берілдер болу. Онтын тоқтур сылғар жекерген қағайсуата ден программа лүле. Онын тұсы лақ көметтен тірі қылан қағайсуат әрмеджон мантан ұла жекерген қағайсуата программаға күттан салғы сайдар күқтын ұқтырам. Иван Яковлев, Гүлнара Лукманова, Ольга Шепелева, Мені қаналас ұсалдан жүк ұсқай, сақа сірі күн-тен күн.
Түрген интернет саха сергеркелеттен бир бастыгынан оптическое волокноны тардаргылсы быт, онна аңардас улус кенегерері болбакка барын эхелектер качествола интернетін качерге өлеспет улуғынан амма болар. Ол күрдік оптика седемін кемері келен тардан берерін кәтеспекке бейлерін істергер бұхаран көметерек болан. Бұл сатурта ағатары аны Ростелеком тәрілті бейтін седемін тардан өрілі абығамайгыға арейділар. Бұйнына ұлысқа эксперт групп чағынай тәрілті оптическі ұтаға бары болағына саңа седем икіз болар. Ростелеком тәрілті оптический линетін себәйін сұлғачын әйлеген лақты ақтыра көппіттірі ұратты. Онын бұджыра күн әйлек жана район кейінін күтті телемос нөңе себәйске тақсан, түрген интернет сетемен ұруйду көрістілер. Дүнгенгіл ұттан бейт бұғынан олар ауыт. Адысыл нөңе, оны бұлар еңаттала мегафон нөңе қайыбет. Оны адысыл бапши бұтарыта кейген өлілевет. Мегафонғы көшпіпет, оттан бес туынан мегабитнан керен хин түнгәдәті. Он там ближе молот там был, а то был кнаки да вообще чего было влади. Он на тени хелине к этой херюре к этой хеви тот там, бара. Уже делали тот там, докторы келлеры нарелер. Магистральный линия тардатын лете эссе булырын саас сағаламмыт. Арион кенеттен солғачын хелегердері сибәс линията сиринен, сорох сеттерге астолбанан тейбит. Аптаволокно сетемен амматағы линейны технической сыйқылы хеттері күн бүгінгі дері тардасыл жаллар. Аман олғар 210 километр аптаволокно линиятын тұтта. Ол түмігер ағыс нәхелінелің бұңға түрген интернет келді. Бұй нәхеліктерге түрген интернет тағынан үсі IPTV-ден интерактивный 200-тен тақа каналы жөк ашысыла телевидение бар болды. Оны тағынан үсі бі саңа видеоны білдейіне умный домден услугалар әмек әлілер. Аптаволокно керер өрілің күн чаршытынан арайон жағалтатын мұнияқтыр салатығыр төгірік астолға бар күғалғалар, ендеке сұруқтар туғынан кәпсетістілер. Ол күрдік нәхелектерге сотавай себәс оператордарын үлетін күйірдерге, цифровой телевидене қолбануытын тұла әлбәқ ұйытық керді. Бесеген үш күн үттен сақа әрігер федерарінен алғывай каналылар арасалдар, атын регионларға арасиярдіне бақтан арасалдар, бейі үйіс қочарақ көтіравыд. Ол арасындағына НВК сақа бақа қалар, бейігі болдағына НВК сақа үттінен Москваны ғытта ме цифровой лицензияны тұрыр сақа дәуіт, бейі хоғытақ болба дақпыт, енді қастар регионлар балылар. Қастар регионлар болан бұт, әме бәйге регионалный компаниялар бұтығар цифровой лицензияны бері үлетін үйгі таңда бұт. Онтын бүкіндерге Аман Ехелеген Игор Кузьмин атынан ұлысалықты ақтыра Джипон түрген интернет технологиятығар қолбанылар. Саңа технология тавалық ноутағығар тұта қолбанар болан ордық түрген әбет. Білінгел қабар түрі барты интернетінен бұл. Интернет нада. Телевизорыме разы интернетінен күтті бірге ғанжарғы үшіге. Тойылға бейі бұл спотспы барты бар. Телевизор бі тантығына спутниковай. Интернет бұтығы телефонары. Білінгел, например, телефон, интернет онына телевизор бірге барындық бұл. Сатуру көменен аммаға IT кейнарылары көтілілер. Білігін кейін үлетені қайдақтыр ерге тірәйін өлер баралылар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, саға сирә күнтен күн. Қаппыт сұлылан сытармаға тұғаға тағары. Босқа ұлартуынан Соконға президент білдірін Ильи баттан тұрар. Соконға сұрыларынан тұтуға сөбе соғы үрге бейті сұлылан сытар қаппыт мағы бейі туған үтігер ұлыққа сөбден сұрылы бұд. Әрәрі чөпчі қайдақ бұғылақ мағы төхел бәғі төхе ғыннағы қандада сұрылалық. Маны барытын регион тағымығар бұғараға сүптер біттірі. Сокон номно тосынни имаңнайгы күнттен күйігер кейірбітті әжебілігін масчиттарға оттық маған бәлемнерге мұнақсы үйескәді. Қандың маға босқы кәрбетәбін, қандың маға төлі бүрдәқ кәрдәбін. Онтон бігі республика бұтығар ұлыстар бары ғағынан қачылан олары болбадақтар, нәхелектер маңынан отынан күхіні күстілілер. Олардың бейдестері үйәбілі ұлуға Соконға сығынағыларын Василина Федотова салғыр. Өріз бәтір әттігір күйек тілін кейрі ғаттын ұттық мағағар доғаба сұрысу соғын кәриеті. Онтон бүлі бі қаңыз берігер олар ғатшылар, бұ кәмге кәлір күстік ұттық мастарын бәлемнәрі доғаба сұрысалылар. Қорын әлігер күн бүгін жетін оғынан еттен олар ағуын түйет ұйыл бары білдер. Қорын әлігер болдағында күйек зоны Маспыт тағы яғады,
Улетаем бейте корахачан, буман на мастарган обунтян каленайтар, мигитан. Улетаем таккан корамбарам конгулюк пулак на конгулюмен, оттан конгуллема пулак конгуллема пулак. Орта жилях бир ел бұғы қолан үз бірісіп, олы бәтер сүрбет үйет көп мағанан кыстыр. Бир бірісіп сенатор тотынан уан тұғанчы солковай. Онна тейтері рейін әбейт өлілер. Маныға жекерген опсайды қотыттан 15 бірігінің орыс көттір болағына субсидия көрілер. Беге бұл субсидия бұтын газға, әтоққа, оттық масқа, электротоплениеға, онна центральный топления көрібет. Онтын қаз кеге қапсай ұлар дер болаққына аңардыс мағанын 376 ғалылар. Газка воллагана 300 электротопление отёт галылар, онтон центральное топление бегон тогысылар. Примерно среднем үйгай бакурдык үстенчи курдык болар в среднем хазбиттеги. Опсай улуу сүрдүнөн 14 бирген курдык кабаналары субсидияны алалар, тоганалар. Аспыт сылгы улуу сүрдүнөн уокоттор гана жыйылмаган кердерге барыта тыгынча сүй сүбө бир киги дого бар суруйсу бута. Ол эгер сүрбөтчөр баанит, оларын сыйра суук сокууну кехер жон эми белетенбит. Административный протокол был устукан тордут, и тигр вон тет устука пожарной безопасности, он утаганан особистахтен договор кехинен, во бега ил намбаран, а тенки яха атилан, ну оловитер, во бирен маха беттен отчуждай да ханнан тет протокол молна, то он на хоконный хохтук оловитер тохт договора хох документы хох маха керден. Онтон бейте хатан суулан түспет маха басқохом йоқасыбын туғынан аспыт сылға соқуанға уларыйы кирбіте. Бұл арыйы бұйылғыттан соқуанной күйін ұллар әрі қайдақ бірәдігінен берілері өз сөчапчылан ұйықтақ. Бұл арыйы кер еқтақ, ол арыйы кердіғына бірәдігі қайдақ берілері онына чапчылан ұйықтақ. Қолы бұр кеге бәтін ұлығын лишнисті өтер кәлін заявлені құриян тұқ көңіл көмағылан олмағын баран басқа мағабы сереттен әдді ұйбы сереттен ұларын күттік. Күйік түлін ұтаға керен оны тәңі ғылар кейін оны отынан барар ететер системе ақыл бұнанлар уаққа тұрмағылы сылла тағыян ер. Онтан тұтуға мие келеймас үгісті тұттылар болбыта күйік түні кердіне білі ағыятта. Василина Федотова, Анна Герасимова, Алексей Старостин, Сахасире, Күнтен-күн. Эгіне дәлі түміктерін тағарар Күнтен-күн берені көрігіт. Білген 2 минутелі ағы реклама кәнна, бері біт түміктер жағар керек бет. Бегенден білгі болын. Эхе күнтен күн бери түміктүр жаған көрігіт. Білігін бейгі студия бұдың күтті Евгений Тойтанов қол бұғыр. Евгений Сыпыраның рубрикаға бұны деле тұғ болғым тұғын қататын. Алексей өтегінден күйтілі ақсандал саспы тиен келі күлін тұтары сағаланы та саға сирен лоқта оқтұрын сылас күндерінен өрдіға. Ол күрді күні жылы кетен көрі өтшілер сабағалығыларынан жақуыскайғы бойық бүкіндерге салғын температурата 17-те сорғы ұлыстарға 2 градус тымны болуға. Соғыру онна соғырылуарға ұлыстарға нерін грейге алданға, аммаға, лөхімеға, ленскайға, сұнтарға, мейіндегі күніс көттігер қаллан 2-7 градус тымны болыра күйтілдер. Манайтанға жүккүскайға қанқы сезона сағаланына байыл барта сүйірбе қанқылыр сер үлелеға. Білеген чугастағы көлдері ұрасты, ұрастан жон масывай сынелағын тәрелілер онтон, 2 сылын қоратылоқта оқтыра онына ұғыл жеттіра, ленин болу сатығарың оғылар мұзға қанқылы ұқтыра. Құлын тұтарағыз күнігер дериманына ұтылар үле толыру түміктенеға қанқылағын босқа болуға онына кейі әттігер мейсетігер мұзға үнкі тәрер бұланығылар. Россия лоқтақтырын баннара еғе 15 триллион солқуай керінгер тәңнесті. Бұл суымағарын керейте ипотека кредита. Оны құрдық әлбәк қатшынды баннартан 5 регион албыт. Ол құрдық Калмыкия, Тыва, Чуваши республикалара, Иркутскай обалас, оны қантыман сиска автономны округ лоқтақтыра. Маныға сабағылағын бұғытынан ипотека бірігіна түйен жон есілар қатшытын сумата үдді тұруға. Алексей манан хитнеребін түміктебін. Евгений Мақтанабын.
Кадыгулы федеральный университет Казаха культуры неделята ытылына. Үрдюк орта веракы халарын студентары осколы вернячелері Саха культуры кытта ыры тойук төрі жарык спорт историяныңы ықсабелістілер. Котугулу илинги федеральный университет студиона харчана тойук туярга саңа холонор. Кини ого сағыттан олонкону охухай кытта ықса ситимнеспит болан өйттен туто кохуяр. Литерация инден бәрді холора ааттан халатақпы анын түміктюх тақпын ден. Олхен болан хандара адоргонтон хағаламын той хатадым. Кихи механақпа охухаджит олонкохотаны бәдеттен төртін тахарық. Ирыны тойугу утумнақты көретер әдір жон тойук күрағар мұстан ким бүлілі, ким Илинеңерди туаян жереттілер. Тойук бәте локальный ұратларда. Холы бұры бүлілі тойуға арыятын, Илинеңерди тойуға мен арыятын. Олғынан баран бұл тойук істияқа сүрді кере. Олар коластыра нағашуға ебет. Онтан осколы вернәтчілерін ортатуғар өй оңнютын күрәға ұтылынна. Кин қорат осколыларын оғыларам сақа сірін историятын, географиятын біліге көн көрістілер. Эпетеген дағыны саңады білі қынна дәбет. Сидер бартын білбәккен, оны интерьер ғәтім ағай. Сүрпе, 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 сүрпе. Сымсалар, бұғидар, добын күйіс күрәққа күйіқтарын тұргудан көрділер. Ойбантон улағын бір атаққа бұқуен ұлы, табук баттағы, өз торбас, местеттен ойу күрдік өбіге төріт көріңнергер пен көрістілер. Бір чағылқай күттәтчім Петр Иванов. Кені сүйрінен жарықтан әребет. Оның бір атаққа бұқуен ұлыны сұдыргуды қоңырды. Ата күраны, хүлбе қасарын ұрдым ұлары. Бұ білінге үтчат боланы хайдарғар, маннық. Тоқа компьютер ғолар баттырын тұхуғар, манна кәлінлер оңнянлар, нар таянлар еген білсен көрін жарықтанан баралары үші көйді әнігі. Салғы, сақалы, остол оңнюлара, ас өл, ис, ус күрәқтері ұтылынна. Народ мастырдар аптыры жарыққа, иске ұсты жонлары ұйдылар. Мен үйте туяры күші жайын орын олыс ден сәрген көрдім. Өсі ханға технологиялары көрдім, қолуыр көбітікка, бұ сейлінің қайдақты ханарға, бейсерға еген. Сақа түрік культуратығыр аналлағ, бірейіктері үлелетіктен бары біт. Оны студионның реттілеріктен бұ сақа түрік культуратығыр бірейік бұтынан бұ жинчер научынеттінен дерегіндік үлелетіктері. Оны ол кіршістінен енекеден ғранырға күттіқтары. Ухуятчылар енекеден ұстуджонлар түрі жарғы ұтымнуларын тұхуғар маннық қабаннақ тәрәхіні үгісті күдір тұғынан әттілер. Бұ күрдің үтчат саққа сатабылын, түрі культуратын әтігер қанығар еңірінер. Сырғылана Федорова, Павел Пахомов, саққа сірә, күнтен күн. Онтон Новокузнецкай қоры кәбәғі әңгіттен жақталар нұроттар керділерін аға форумнара ұйтылла тұрар. Тәрәхім промышленіне регион сайдыларығар жақтар орола ден аттақ. Манна коллегам Александра Хлопкова тиен үлелі жылдар. Александра, дараба бүгін форум түміктенер күні сақа зіріттен төхел бақ кейі күттіңі ұласыл жар. Онна форум түмінен тоқ резолюция олықтан ұқтағай. Алексей Дарабо, Итюгинен Сахасиря, Новокузнецкая, Икикин Устата, Бастакатин Анды, Дутага, Джахталар Форум, Райтеллер, Анта Форум, Ада, Дейтерин Курдук, Манна, Уон, Алта, Раз, Дайдутан, Россия, Тюрдон, Субъегатан, Промышленная Слава, Улелир, Бизнесмен, Нар, Лохандр, Тахалая, Чилара, Бухалага, Производственная Сахтарга, Улелир, Джахталар, Келлилер. Обсая, Икин Арта, Хинчаки, Хиден, Терехини, Терьер, Белех, Велетир, Унатан, Манна, Дагатан, Этербола, Хабе, Хеплина, на Российской Федерации правительство там председатель Солбячи Ольга Голодец тынул бы там на тонкий не манник жахталар улахан форум на ратерегенере Россия бары субъектор гаргыты лыхтахтен билетабита. Бәе қойыққадылы кеңедылы сүрбі без сиринен арас кең ғырлақ кәпсетелер тақсы біттіра. Маннаттон ғардас промышленный саланыры болбаққа, производствотан сағалан науқаға, культураға, өріқтәйіне, дробе қырыстабылығар тие кәпсетелер ұйтылы біттіра. Маннаттон мен білергінен бәе культура қайысқатығар Саха Республикатын предпринимательствотын онна туризмін министра Ирина Высоких. Күтті бұта манна кене әлмекен тұмны полюға ден проегі көміске әбітен. Ирина Высоких қатарынен бұ культура қайысқаты сесетін салай бұт үлзі лиепа нүкітірі кәпсетті түмігер Саха Республикатын балетнай сколларғар өрінер оғылару Россия атын
короттаргар ыдан үйрәттерәр, үрдүп тахымгата арар, кепсетеге тылыбыт. Оннаттан сахайрин билләр предпринимателя Филида Габасова кытын алахынчар, кеним анна сүрүннән бизнес хайыз қатын сәргәтім денетер. Онна Россия тағы жылыбай Россия. Сахарин Аласалатын берседателя Альбина Кычкина кытынылар, онын тыкен кене форум сүрін түгендерін, онын ордук Тугу Сергеевтен беге устар бөлек күтігер бұқырды кәтті. Аға Бразилияға или Кытайға ембір проблемалары барты бірі біт, үксіте ден болағаны тұя сүрін туғына кәпсетелілер. Кичикер гиреден ты сирин жакталлара хайдах мандык предпринимательствага кирен ду обществага үлелен ду оролларын түргетер туунан кичигел бакып сити аспыта. Атын регионларга мөлүлөктөрүн себеп, метаксыктөрүн себеп, би ажаккай Жаққай бай культуралы ақпыт бәккені біле бет. Беге кәпсер бет, жоны күтті үлестер беттен ұнырғал бәк. Оны беге олық Тахаран туран хайдагары күскә тагымнак түгеллеби кигенә җир булды. Антын регион дугына нәтәрәвит поллаха манна тон сүрдән сыла сонәте олохта автор белетләрнән икән арты генчә кәрән ар кәлән биһи куропдан сылытта генәдәлләр. Регион бу Россия промышленный кине ген атнар Кузнецкай бассейн балет таха Кузбас манна обсае биһен агыз шахта онна отут алта тас чыгу хостуру разрез бар. Билләрен курдук Россия экономической бары районнар гартас чыгу ыдар онна тыгынча Көрін раз производственной холбағыдықтары андойдуға тағарар. Оныттан мен білер біне екетігінші он сылақы Кузбас опсай сүзбен ағыз мөлюен тонна тас чоғықостан бәйтін рекордын ұлықта ауыта. Новокузнецкай корот бұ регион 2 ұлыған короты болар. Манна бұхабарылан 500-тен тақсатығыншы кейхалар. Оннатын бірі бәлі тоғылу мәді бұ форумға сүрін болғанда бұ производство салаты көрілелер жақталарға ұрылар. Оны манны бәхе үрді ұлыған кәпсеті тақсыпыта манны Анны Цивилева Колмар компания директордарын сәбетін бірісі дәйтілі халай бұта. Кені бәлі етірінен компания түйетті үнші кейхі үләлер. Мантын ағы сүз бейхене жақтар, сүз ағы он жақтар ұйырахан объекттерге үләлер денеттер. Оны то білдерін күрдік бұ форумға күттіңі ұлар кәрің ардар бары әделлер. Жақтар аңарда сүйленен үр олар бұд, кені жи қайқата, ие, онын бұ кені үлетігер әрі бол баққа, бұ кені тұлады рейкетігер ұлахан инфраструктура, социалы объекттер хайдықты ақтырден бәлетілдер. Онынтан, екі күнне құлы бүлігін түміктенер, бұ ағаяқ мүнетінден форум ерілі ақсабылығыда болуағам, манна түн білден тұрыл сүрін документу резолюцияны ұлын ақтырам. Алексей. Александра Мақтанабын, Санатамы Новокузнецкай қора күйтілі тұрар форумтан бейі корреспондент мүт бұғасебе әнің қол бағасырытта. Қалыманалы алымын осы фуғын күгін кәнна бұ неделі ғаджа көрістілер. Құтығы үргімті үрінге әтті нұроттар керділерін ағы бәле күні көрсе кетінші 12 сыллаға бұлылы бұд. Қалымананы оны Питердан келбіт ламын осы бден үрінге әлері жон көретігер Валерға тағардылар. Таптағыр сүріқтар бүйінгі тұрғықтарын оны үрінге аға патрулілетін әргізді бұд апсалғыр. Үрінгі Россия онына андойды күхіл кенеге тігір келдерілі біткіл. Артика Россияға барта яғыныгар білігін 5-6 тұхынча үрінгі әбарысы бағалындыр. Опсайының құтығыр кемтеға барыта сүйірбе 1 тұхынча үрінгі әбарден ағалылар. Кенелері қарыстырға тұстақ жан өнелер, рейдаларың оран көңілі соқ бұлтағыны бапсалылар. Медвежей патрульден проекка тұқтанлар түмсәннәр. Бұ маңдық тұқтары тұқты ғатылдар. Проблемалары соқ күні ғатылдар. Оны бұ үрінгі тарияр хелдерін бұ Нижний Калмага, он Аль-Лайха, дикі постоянно тох рейдлерам ролдар. Он бу медвежий патруль, десе тох бли Ахсан Агаргами Камильгер. Үрінгі әскөрден құтығым ора мұғығыр оларсон сүйірік ұстын айыннан берекке тиер әме бәлейтінер. Тұста құлығыттар тәлерінен кенілер балыға соқ қытылғы түбестіқтарына тұйға да тақсықтарын сөп. Әді қаллан сылғыта, мұсылғыта, әді жәйті дәне, үрінгі әу жолық бәттіқ. Тундра почти тыят ханкал битрейлах тайха гадия кудук. Иду рукуту не хану бубат это. Иду не рукуту он лох ухану костюват это. Мы кани ке улхан бу халан хлите була не кудик не туген нерел бен релдер. Хор бу архангельского боска бу кани ке хити патолах. Бидремне алтонче хитонче эхедремне ажакелен. Свалка гадия лите. Урут мен бубат тювертетер. Бияхай мен нуку мен булан себе мен.
олеген бейті чағынам үлебіті мүмкін деп бұтын адаме. Онтан 2012 сыллаққа лырақалымалуғын әлі қарыларыптан үсейдақ тулайық өрің әға отын бұл бұттыра. Етін сүйтерін өлір жылғалымыт қырычан күлі мұсустарайға ортадайды запаркаға ағыл бұттыра. Кенеха аттылыға бүтін республикалық тақтыры күтті бұттыра. Конкурс түмігінен бұхайыр қолы ғылан қалыманы ден атыңырылы біті. Білігін күхіл кенеге ақ кербіт күлі көрін істен әтең ол атынырдылар. Тұрбайылғаттан кәлбіт қаны бұдан ұрас. Бұл қалыманыны көрергі көрді қалыманын бұлдағына ола қайылға туақтақ. Инстинна ғына паваткалақ. Ола қайылға түрәбіп болан сүйірер көтір жаңылары бәйтеттер ер. Бісе олай бағайын раттақ тек қыпты. Қалымана ары өбіргі бұл бұдың кәніне Сан-Петербург зоопаркатыттан Ломоносов ден аттақ атыр үрін әне кінеха дорғын ұйып бұттыра. Қылғас кәмейгер күйлер тапсан дәйбәлерін сөбіліс біттіра. Ол түмігер ұхан тәнейен күйс оғылым бұттыра. Қарчаны ден аттан мұт қалымана ғотын көпсетей бұғытынан Сан-Петербург зоопаркаты Бәйті аңды тоқойдыр, жаны жәбәлір, например, наға аңдыққа үйерәлдір көтілер ұруымына қаламанына көрбі көрді қаны бұл бейінді бардақ бұдына. Вы знаете, харчана, как любое молодое животное, она привлекается с активностью. Харчана, она сама себя занимает и плюс использует все те игрушки, которые мы ей предлагаем, и достаточно их активно использует, то есть и кидает эти мячики, вытаскивает эти мячики. Барағай күл күннәғі аға үйелі оларыя тұрар. Өріс онына көр балығын серәр талар, олығын морәр балығынан ағаталар. Оны тағынан құрысы онына сұйла қына қатын тоқтағыр дұр-дұрыр ден запар көлі әттір әтелер. Онтан ортадайды запарқыға қалыманылақ ламонысып көлектеріттен онта әлбәқ кейіні мұстылар. Германияттан, Японияттан, оны Финляндияттан. Үрінгі әсігірі әтшілері маңынық бәлікті әкерінлер ортадайдыға үлді тауытыра. Сақа сірін запарғадың кен тұттыуты бол бұт үріні әлер қаламаны оны Ломоносов сылын айы тұстуғынан күстілілер. Таптағар сүріқтір көрсен Монтаринне Улахан Валерға кен тақсан запарғы үлдіттерін өрдіқтірі. Әргізді ғыдав Владимир Павлов, Сақа сірі күнтен күн. Мана недели түміктерін тағарар күнтен күн берейіне түмік түйбін, онтан кем сорох материаллары сейді көрбетақ, nvk-online.ru, оны яқ сүрбет өт порталарға, YouTube каналға кейден сейілі көрі құтын сөп. Әтенге болым, көрсі қадері.